И сейчас хочу предоставить слово нашему гостю, который приехал к нам из Саудовской Аравии, с города Джидды. Он еще несколько лет хотел к нам приехать, то у меня не получалось его приглашать, то когда я хотел пригласить, он был занят, и наконец-то он к нам приехал. И вчера, когда он выступил проповедью в Центральной Джума мечети, он сказал: я, говорит, любил вас, прежде чем вас увидеть, понаслышке вас полюбил, а сейчас, говорит, я вас полюбил побольше, потому что я вас увидел. Вы, говорит, люди, которые самыми первыми приняли ислам. К вам ислам пришел еще в 22 году хиджри. Поэтому мне, говорит, я счастлив, что я нахожусь здесь и среди вас и вижу ваши прекрасные лица. И он является потомком пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, из племени Сакаф. Если спросить любого араба, знаете ли вы Сакафу, они скажут: мы, конечно же, их, может, и не видели, но мы знаем, что Сакафи являются достоверными потомками пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Они являются потомками внука пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, Хусейна, сына Али радхиаллаху и Фатимату Захра радхиаллаху анха. Сейчас предоставим ему слово. Такбир! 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 فليتفضل مشكورا غير مأمور. Мухаммад ибн Абдуррахман ас-Сакаф. Такбир! Такбир! Также попросил бы перевести его проповедь нашего брата Сембулата. Алхамдулиллах, الذي خلقنا من العدم وأسبغ علينا أنواع الجود والكرم، تجلى على خلقه بتجليه القديم فأعطاهم عطايا بجوده والتكريم لا يستطيعون عدها ولا يقدرون على حدها. Хвала Всевышнему Аллаху, который сотворил нас из нечто, из небытия, и одаровал нас такими благодатями, которые мы невозможно не сосчитать. И Всевышний Аллах выявил себя для нас, и это было самым большим благодатью для нас, что Всевышний Аллах создал нас, и это является для нас благодатью. خلق سماوات وعرش وكرسي وأرض وملائكة وإنس وجن إلا أنه اصطفى من بين هذه المخلوقات كلها حبيبه المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Всевышний Аллах создал небеса, создал землю, создал арш и курси и создал ангелов. Все эти великие существа, из числа их избрал нашего любимца пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. فشرفنا نحن بني الإنسان من بين جميع الأكوان لأن منا وفينا حبيب الرحمن. Мы являемся достойными и избранными, потому что из нас числа был избран наш пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям. По его достоинству мы имеем достоинство. فإن الصورة الإنسانية في شكلها الجسماني قال العلماء هي أجمل وأفضل صورة في الوجود لأن هذه الصورة اختارها الله صورة لحبيبه أكرم موجود. Наш облик, человеческий облик, форма человеческого тела является самым наилучшим и самым прекрасным из сотворений Всевышнего Аллаха, потому что Всевышний Аллах для этого облика избрал нашего пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. Человеческий облик – это облик нашего пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. ولذلك أخبرنا الله تعالى أنه خلقنا في أحسن تقويم. Поэтому Всевышний Аллах сказал,
что Аллах создал нас в самом прекрасном соразмерном виде, وأنه كرم بني آدم. и что Он сделал нас самым достойным из числа Бани Адама. ولذلك قال الأئمة لا يجوز أن يشوه أو يسب ابن آدم في صورته لأن هذه الصورة خلق عليها سيدنا محمد. Поэтому ученые сказали, что нельзя извращать и издеваться над обликом человеческим, потому что в этом облике был создан наш пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям. وإن كان الخلق كلهم من بني آدم شرفوا بالنبي محمد فإن هذه الأمة كان لها النصيب الأوفر والحظ الأكبر. Если все люди, остальные люди являются достойными из-за того, что они созданы в облике человека, они все имеют достоинство из-за нашего пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, то самую большую долю достоинства имеет его умма, именно мы, из-за того, что являемся его общиной. فنحن هذه الأمة شرفنا بنسبتنا إلى هذا النبي. Наш умма, наше достоинство из-за того, что мы предписываемся к этому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям. أعمارنا قصيرة. Наша жизнь короткая, وأجسادنا ضعيفة. и наши тела слабые, وأعمالنا قليلة. и наши деяния малые. ومع ذلك نسبق الأمم كلها. Но вместе с тем мы превосходим всех предыдущих общин. ذنوبنا كثيرة. Наши грехи много, ولكننا ندخل الجنة قبل جميع الأمم. но однако мы, прежде чем другие общины, входим в рай первыми. وقد جاء أن الله سبحانه وتعالى خاطب القلم وقال له أيها القلم اكتب. И передается, что Всевышний Аллах создал калям, перо, и сказал: напиши. أمة نوح. Он сказал: напиши общину Нуха. أمة ظالمة أو أمة مؤمنة. Напиши, что некоторые общины являются заблудшей, а некоторые являются праведной. من عمل صالحا دخل الجنة ومن أساء فعليها. Кто совершал праведные деяния, тот войдет в рай, а кто совершает неправедные деяния или грехи, он будет в аду. كذلك أمة إبراهيم كذلك أمة موسى كذلك أمة عيسى. И также все общины Ибрахима, Иса и все другие общины. كل الأمم من عمل صالحا دخل الجنة ومن أساء فعليها. И всех общин, кто совершает праведные деяния, войдут в рай, а кто совершает грехи, будут в аду. حتى قال له أيها القلم اكتب أمة محمد. И до тех пор, пока сказал перо: о калам, напиши об уммате Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. أمة مذنبة. И сказал, что это греховный умма. فانشق القلم هيبة. И из-за страха перо сломалось, когда Всевышний Аллах сказал. ماذا يكتب على أمة محمد؟ Что он напишет за уммата Мухаммада? Написать ли, что это является греховной общиной? قال الله اكتب أمة مذنبة ورب غفور. И Всевышний Аллах сказал: напиши, что это является греховным умматом, но его Создатель является прощающим. وقد ورد أن الأنبياء تمنوا أن يكونوا من هذه الأمة. И передается, что все другие, некоторые даже пророки хотели бы быть из числа уммата пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. ورد أن سيدنا موسى قال في رب إني وجدت في الألواح أمة من عمل حسنة كانت له بعشر حسنات ومن عمل سيئة كتبتها سيئة واحدة فاجعلها أمتي قال بل هم أمة أحمد. Передается, что пророк Муса нашел в своих свитках, которые Всевышний Аллах передал ему в откровении, что Аллах создаст такую умму, которые, если они сделают праведные деяния, что их праведные деяния будут возвышиваться до 10 степеней. А если греховное они совершают, то это только предписывается одним грехом. И Муса сказал: о Всевышний Аллах, сделай эту умму моим уммой. Всевышний Аллах сказал: это является умматом Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. قال فوجدت في الصحف أمة إذا أكل أحدهم الطعام فذكر الله فإذا شبع حمدك تغفر له ما تقدم من ذنبه اللهم فاجعلها أمتي قال بل هي أمة أحمد. И сказал Муса, что я нашел в своем откровении, будет такая община, когда они будут кушать,
они будут поминать Аллаха. И когда они закончат эту пищу, они будут восхвалять Всевышнего Аллаха. И это является посредством прощающих их все их предыдущие грехи. И Муса сказал: сделай мою умму из числа таких. Всевышний Аллах сказал: это является умма Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. فلا زال يطالع ويتصفح أخبار أمة أحمد في صحفه عليه السلام. И Муса, алейхиссалям, в своих откровениях искал все те качества, о которых было сказано об общении нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и узнавал их. حتى قال اللهم اجعلني من أمة أحمد. И это продолжалось до тех пор, что Муса, алейхиссалям, сказал: «О Аллах, сделай меня из числа уммата Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям». وكفى هذه الأمة شرف أن كليم الرحمن تمنى أن يكون أحد أفرادها. И хватило бы достоинством этой уммы, что Калимуллах Муса, он хотел быть из числа нашей общины. وأن عيسى ابن مريم روح الله وكلمته ينزل آخر الزمان فيكون من أمة محمد. И достоинством для нашей уммы является, что Иса, алейхиссалям, который будет воскрешен пред судного дня, будет спущен на землю, он тоже будет из числа уммата Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. ليعلم الخلق أن إمامته صلى الله عليه وسلم على الأنبياء والخلق أجمعين كانت في عالم الأرواح وهي لا تزال في عالم الأجساد وهي كذلك تبقى بعد ذلك إلى أبد الآباد. И это все было сделано, чтобы все знали, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, его имама и предводительство было в мире духов, когда еще были созданы наши души. И когда были созданы наши души, он являлся имамом всех пророков. И это продолжается до судного дня и на вечность. Пророк наш будет предводителем всего человечества. وقد ورد في الحديث الصحيح أنه صلى الله عليه وسلم جلس مرة مع أصحابه. Передается, что однажды пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сидел с своими сподвижниками. فقال لهم أما ترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة. И он сказал: вы не будете ли довольны вы, если вы будете четвертью всех обитателей рая? فكبر الصحابة الله أكبر البشر كثير جدا ونحن ربع أهل الجنة هذا أمر عظيم. И возвеличивая это, сподвижники произнесли такбир, что у людей очень много, но если мы окажемся четвертью этих людей в раю, это же очень благородно. وقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم إن مثل أمتي والأمم السابقة كمثل شعرة بيضاء في جلد ثور أسود. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в это время сказал: мой пример моей общины и тех предыдущих общин подобно белой волосинке на коже быка. То есть есть черная кожа быка по отношению всех этих волос, как одна белая волосинка в этом. ثم قال لهم أما علمتم أنكم نصف أهل الجنة. Неужели вы не знаете, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что вы являетесь частью, половиной обитателей рая. ففرحوا وكادوا يطيرون من الفرح. И они тогда обрадовались, чуть было, что они не летали из-за радости. قال أما إني أرجو أن تكون أمتي ثلثاء أهل الجنة. И пророк тогда, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: я надеюсь, что вы будете 2/3 части рая. قال أهل الجنة 120 صفا. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: обитатели рая будут 120 рядов. 80 من أمتي والباقية من بقية الأمم كلها. 80 рядов будет из моей уммы, остальные все из других общин. بماذا نحن نلنا ذلك؟ Почему мы забыли это? هل عملنا كثير؟ Мы сделали ли мы много деяний? بل إن ذنوبنا كثير. Наши грехи же много. ومع ذلك نحن أكثر أهل الجنة. Но вместе с этим мы являемся большинство обитателем рая. ولا يدخل أحد من الأمم السابقة الجنة حتى يدخل آخر واحد من أمة محمد. И не войдут в рай общины всех других народов, пророков, пока не войдет последний человек из нашей общины уммата Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. ولا يؤذن لأحد من الأمم أن يمشي ويتجاوز على الصراط حتى يمر آخر واحد من أمة محمد. И всех предыдущих общин никому не разрешат перейти сират, пока не перейдет через сират последний человек нашей уммы. إذا اشتد غضب الرحمن يوم القيامة
وصار الناس لا يستطيع أحد أن يتكلم لا من الإنس ولا الجن والملائكة لا يتكلم في ذلك الموقف إلا الأنبياء. И когда будет гнев Всевышнего Аллаха в судный день, и когда будет ужасный день, в этот день никому не будет разрешено, и никто не имеет права разговаривать, кроме нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. والأنبياء كلامهم ربي سلم سلم ربي سلم سلم. И это время будет всего лишь дано разрешение пророкам, но каждый пророк будет говорить: «О Аллах, спаси, о Аллах, спаси». وإذا جبريل سيد الملائكة وميكائيل أعظم الملائكة كأنهم كالطير الجريح أو كالحلس الثوب البالي. И эти пророки, которым будет только им дано разрешение, и Адам, алейхиссалям, и все другие пророки будут подобны птичке, раненой птичке перед Всевышним Аллахом из-за его величия. أن الله يتجلى بتجل عظيم من تجليات الجلال والهيبة. И все это потому, что Всевышний Аллах проявляет в этот день все его великие проявления. ولا يعرف الناس ماذا يفعلون. И люди не знают, что они делают, как быть им. فيبحثون عن مخرج لهم. И хотят найти какой-то выход в этот ужасный день. يذهبون إلى آدم. И они идут к Адаму. يقولون أنت أبونا. И говорят они: «Ты наш отец». فاشفع لنا عند الله. И заступись нас перед Всевышним Аллахом. يقول إني عصيت الله اذهبوا إلى غيري. И он говорит: «Я совершал некоторые ошибки, когда я был в раю». فيأتون إلى نوح. И потом они придут к Нуху, алейхиссалям. يا نوح أنت أول الأنبياء. И они скажут: «Ты первый из пророков. اشفع لنا عند ربك». И заступись нас перед Всевышним Аллахом. يقول إني دعوت على أمتي اذهبوا إلى إبراهيم. И он скажет: «Я сделал дуа против своей уммы, идите к Ибрахиму». يأتون إبراهيم فيقولون أنت خليل الرحمن اشفع لنا. И они придут к Ибрахиму, алейхиссалям, и они скажут: «Ты являешься другом Всевышнего Аллаха». يقول لست لها. Он говорит: «Я не имею на это права, я فإني не достоин». كذبت 3 كذبات اذهبوا إلى غيري. С моей стороны были 3 ошибки, которых я солгал. فيذهبون إلى موسى. И потом они идут к Мусе, алейхиссалям. فيعتذر كذلك. И он тоже оправдывается, он говорит: «Я не يذهبون могу». إلى عيسى ويعتذر كذلك. Также они идут к Иса, алейхиссалям, и он отказывается. حتى يأتون سيدنا محمد. И до тех пор, пока они придут к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, يقولون يا محمد اشفع لنا عند и они ربك. скажут: «О Мухаммад, заступись за нас перед Всевышним Аллахом». لا يقول لهم سوف أنظر. И он не скажет: я посмотрю, потом не скажет. أو سوف أدعو لكم. Или он не скажет: я чуть подожду, потом сделаю для вас дуа. بل يقول أنا لها. И он сразу скажет: да, я для этого يعرف заступничества. منزلته عند الله. И он знает свою степень перед Всевышним Аллахом. وأن هذا المقام مقامه. И эта степень является именно той степенью, которая является وأن для هذه него. الساعة ساعته. И это время предназначено для него. أتعجب ممن لا يتوسل ولا يستشفع به في الدنيا وهو يعلم أن ليس له شفيع إلا هو يوم القيامة. И все будут удивляться, что на этом мире все, кто могли бы помогать, никто имеет право помогать, кроме пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, что только он имеет право на заступничество. فنحن ليس لنا ملاذ إلا هذا النبي. И нам нет того, к чему мы могли бы прибегать, кроме пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Он является единственным гарантом для нас. والله لو حوسبنا على أفضل صلواتنا وأعمالنا مستقلين عن شفاعة النبي محمد لدخلنا النار. Аллахи, говорит он, если нам воздали бы за те салаваты, которые мы прочитали, без заступничества пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, то есть за наши деяния, то мы были достойны войти только в ад. ليس أحد يستغني عن تلك الشفاعة. Никто не может воздержаться, никто не может обходиться от того заступничества. لا الملائكة ولا الأنبياء ولا الصديقون ولا الشهداء. И не даже ангелы, не даже пророки, и не даже праведные, никто не может обходиться и обойтись без этой فلا يفكهم من الأزمة العظيمة في ذلك اليوم إلا شفاعة سيدنا И никто محمد. не освободит из ужаса этого судного дня, Яумуль Киямати, кроме заступничества пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи يقول عليه الصلاة والسلام فأسجد لله سجدة أحمده محامد يلهمنيها ذلك اليوم. И тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: тогда я сделаю сужда Всевышнему Аллаху и сделаю некоторые восхваления Всевышнему Аллаху, которые Аллах внушает мне в это время.
فيناديه ربه يا محمد ارفع راسك И وسل тогда تعطى. Всевышний Аллах говорит пророку, саллаллаху алейхи вассалям, называя: «О Мухаммад, подними голову». فيشفع في أهل الكبائر من أمته. И тогда Всевышний Аллах принимает заступничество пророка, саллаллаху алейхи вассалям, всем людям, которые совершали большие грехи. فيعطيه ربه И Всевышний Аллах дает им. فيسجد مرة أخرى. И тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, делает еще раз сужда. يشفع في أهل الصغائر يعطيه ربه. И тогда пророк заступается за все те грешники, которые делали маленькие грехи. ولا يزال يشفع مرة بعد مرة إلى 7 مرات كما في رواية الإمام أحمد. И так пророк, саллаллаху алейхи вассалям, делает сужда и просит Всевышнего Аллаха, и Всевышний Аллах принимает ее заступничество 7 раз. В некоторых риваятах Ахмада передается, что это продолжается 7 раз. حتى يخرج من النار من في قلبه مثقال ذرة من الإيمان. И это продолжается до тех пор, что из-за заступничества пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, из ада будут выведены даже тот человек, которому является пылинка имана веры. فأي رحمة في العالم مثل رحمة سيدنا محمد. И какой же милость, как милость нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, может быть в этом мире? قال لنا عليه الصلاة والسلام سألت الله تعالى فأعطاني 70,000 من أمتي يدخلون الجنة بغير حساب. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: я просил Всевышнего Аллаха, и Аллах ответил мне, что 70 тысяч из моей уммы, они войдут в рай без отчета. وهذا عدد كبير. Это большое количество. قال فسألت ربي أن يزيدني И я просил Всевышнего Аллаха, чтобы Аллах увеличил мне. فأعطاني مع كل واحد من 70,000 70,000. И тогда Всевышний Аллах, отвечая мне, сделал с каждым 70 тысяч по 70 тысяч еще. هذا عدد عظيم جدا. И это очень огромное количество. ولكن سيدنا محمد لا يشبع ولا يكتفي من الخير لنا ولكم. Но однако пророк, саллаллаху алейхи вассалям, он не довольствуется и не успокоится, пока не получит добро для всех нас. قال فسألت ربي أن يزيدني. И тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, тоже спрашивает еще, чтобы увеличили. قال فزادني 3 حثيات من حثيات ربكم أي 3 غرفات من غرفات ربكم. И тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: Аллах еще увеличил мне 3 горстни. Так переводится, если прямом, то есть 3 милости Всевышнего Аллаха еще. Количество горстни Аллаха Всевышнего никто не знает. Имеется в виду такое количество, которое только знает Всевышний Аллах. جزاه الله عنا خير الجزاء. Пусть Аллах воздаст ему самые лучшие воздаяния из-за нас. هل نستطيع أن نجازيه؟ Можем ли мы воздать ему хвалы, и можем ли мы воздать ему шукр за это? هل أرواحنا تكون ثمنا له؟ Будут ли наши души ценой для него, وأجسادنا и наши тела, وأموالنا и наше имущество? لو قدمناها كلها والله لا تساوي شيء. Если все мы дали бы, то это было бы меньше, чем мы могли бы ему воздать за это. الذين استشهدوا بين يديه في يوم أحد جاء أنهم لما لقوا ربهم قال ما تريدون قالوا يا ربي أعدنا إلى الجنة نقتل في سبيلك مرة أخرى. И те, которые пали шахидами в день Ухуда, которые пали шахидами вместе с ним перед ним, когда спросили у них, что вы хотите, что бы вы еще хотели бы вам воздать, они сказали: о Всевышний Аллах, обрати нас, возврати нас еще раз, сделай живым, чтобы мы еще раз могли бы пасть шахидами, защищая пророка. قال أهل الذوق وما أعلم وما أحسن الذوق عند المؤمنين. И ахлю заука, то есть люди понимания, они говорят, насколько сильно понимание верующих людей. هم شهداء وقد دخلوا الجنة بأرواحهم. И они были же шахидами, и они вошли в рай. لكنهم قالوا يا ربي رجعنا إلى الدنيا. Но однако они сказали: о Всевышний Аллах, возвращай нас на этот свет. لماذا؟ Почему это? لأن حبيبهم لا زال في الدنيا. Потому что их любимец, он остался в этом мире. Они попали в рай, а их любимец еще أنتم на этом свете. أرواحكم تطير في الجنان. И им было сказано: ваши души будут летать в раю. لكن حبيبهم هناك في الدنيا. Но однако их любимец здесь, на этом свете. ولذلك سيدنا جعفر بن أبي طالب لما حمل الراية في غزوة مؤتة بيده اليمنى فقطعت. И поэтому Джафар ибн Садик, когда нес флаг, исламский флаг в Газавате Му'та, и отрезали ему правую руку, حملها باليسار فقطعت. он стал его нести левой рукой, и ему отрезали левую руку. فضم الراية بعضديه حتى لا تسقط راية سيدنا محمد فقتل. И он стал держать своими плечами, отрезанными руками, стал
чтобы этот флаг не упал. Это флаг пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и тогда его убили. والنبي صلى الله عليه وسلم جالس في المدينة بين أصحابه И однажды было, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сидел между сподвижниками в Медине, فرفع رأسه и однажды он поднял голову, وقال عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. и он сказал: «Ва алейкум ассалям ва рахматуллах», то есть ответил салам. قالوا على من تسلم يا رسول الله؟ И они спросили: на кого ты приветствуешь, кому ты даешь салам? قال هذا جعفر بن أبي طالب Он сказал: это Джафар ибн Садик. قطعت يديه فأبدله الله جناحين يطير في الجنة حيث يشاء. Он говорит: это Джафар ибн Аби Талиб, который летит в раю, и ему отрезали руки, а он не летит в раю. فجاءني وعن يمينه جبريل وعن يساره ميكائيل يسلم علي. И он пришел, говорит, ко мне, с правой его стороны был Джибриль, и с левой его стороны был Микаил, и они меня приветствовали и дали мне салам. انظروا يا عباد الله. Посмотрите, о рабы Аллаха. هذا عبد الله أعطاه جناحين. Этот человек, который стал шахидом, и Всевышний Аллах вместо его рук одаровал его крыльями. وقال له طر في الجنة حيث تشاء. И сказал ему: лети в раю, как ты хочешь. فأين ذهب؟ А куда он пошел? جاء ليسلم على حبيبه. Он пришел приветствовать пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, на этот свет. هناك الجنة يا جعفر. Там же рай, о Джафар. يقول هذا جنتي. Он говорит: нет, мой рай здесь, возле пророка. هذا حبيبي. Это мой любимец. وأي جنة هي إذا لم يكن حبيبي И فيها. какой рай может быть, если там не присутствует наш любимец пророк? فانظروا لمن آثر السلام على سيدنا محمد على الجنة. И посмотрите на тех людей, которые избрали и предпочли пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, чем рай. فأين المحبون اليوم؟ Где они, которые претендуют на любовь пророку, саллаллаху алейхи ва саллям? ربما لذة الطعام والشراب أنست كثيرا منا رسول الله. Может быть, вкус нашей еды и наше имущество, может, оно заставило нас забыть нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. ربما شهواتنا أنستنا دعوته ودينه. Может, наши страсти, мы из-за этого стали далеки от его призыва. أين هذه المحبة التي بها قوام الدين؟ Где эта любовь, основа которой является наша религия? إن هذه المحبة انتشرت حتى في الكائنات الأخرى. Эта любовь даже она распространилась среди других творений. في الحديث الصحيح أن رسول الله لما أراد أن يقضي حاجته وكانت هناك شجرة صغيرة وهناك شجرة صغيرة. И даже было однажды пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда он хотел удовлетворить свою нужду, ему показали: здесь маленькое дерево, а там большое дерево, за которое ты можешь пойти. فدعا تلك الشجرة وقال لها تعالي. Он возвал этому маленькому дереву и сказал: иди сюда. ماذا فعلت الشجرة؟ И что же сделало это дерево? أخذت تتمايل حتى قطعت جذورها. И она стала искривляться до тех пор, пока она вырвала с корней. وجاءت تمشي إليه И стала приходить к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. حتى تستره عليه И الصلاة она والسلام. пришла, чтобы закрыть нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. قال بعض أهل الذوق من المؤمنين Некоторые понимающие люди понимания сказали: هذه الشجرة لما دعاها سيدنا محمد قال لها تعالي قلعت نفسها من الأرض. это дерево, когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, стал ее взывать и сказал: иди сюда ко мне, она вырвалась через свои корни, то есть она истребила себя и пришла к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. ولذلك أصحابه لما دعاهم إلى خدمة دينه تركوا كل شيء. Поэтому, когда сподвижники, когда Всевышний Аллах позвал их, они оставили все на этом свете. الذين جاءوا إلى بلدكم داغستان من أصحاب رسول الله ألم يكن لهم أولاد؟ Те сподвижники, которые пришли к вам из сподвижников Мухаммада в Дагестан, неужели у них не было детей? ألم يكونوا يحبون مكة والمدينة؟ Неужели они не любили Мекку и Медину? فلماذا تركوها؟ Почему они оставили свою родину? لأن حبيبهم دعاهم لهذا. Потому что их пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, призывал их к этому, чтобы распространять يا религию. أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Потому что в Коране говорится: о уверующие, отвечайте Всевышнему Аллаху и пророка, когда Он оживил вас для этого. دعانا رسول الله إلى الصلاة فما فعلنا فيها. А наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, взывает нас в молитве. Что мы делаем? دعانا إلى الأخلاق الكريمة فما فعلنا فيها. Наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, взывает нас к облагораживанию наших нравов. Что мы делаем? دعانا إلى أن نرحم بعضنا البعض فماذا فعلنا.
призывает нас, чтобы мы простили друг друга, были милосердны. Что мы делаем? المحب يخرج عن طبعه ويخرج عن نفسه. Вот, любящий пророка, саллаллаху алейхи вассалям, он оставляет все свои нравы и оставляет весь свой характер. لأن داعي الشوق عنده قوي. Потому что взывающий любовь его сильнее при нем. يوم أن حج رسول الله حجة الوداع. И когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сделал свой прощальный хадж وانتهى من أعمال الحج. и завершил все обряды хаджа, جاء لينحر الهدي. и он пришел, чтобы заколоть нахар, имеется в виду жертвоприношение. وكان قد جاء ب100 من الإبل الجمال. И было приведено 100 верблюдов. فأخذ رسول الله السكين وأقبل على الجمال. И он взял нож и направился к верблюдам. أنتم تعرفون الحيوانات عندما ترى السكين ماذا يحصل معها. И вы знаете, когда животные видят нож, когда идет к ним, что с ней происходит. خصوصا إذا رأت غيرها يذبح أمامها فإنها تخاف. Особенно, когда это животное видит, что других животных режут перед ним, как оно бывает, она боится. وتهرب كذلك. И она начинает убегать. فلما حمل رسول الله السكين أخذت الجمال تتسابق إلى يده И الشريف. когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, взял нож, животные, то есть верблюды, начали соревноваться, соперничать, приходить к нему. وكل جمل يمد رقبته يريد أن تمسه يد رسول الله ولو بالذبح. И каждая из верблюдицы протянула свою шею, чтобы пророк, саллаллаху алейхи вассалям, отрезал ей шею. فالجمال اشتاقت ليد رسول الله. Они любили, они хотели, чтобы пророк, саллаллаху алейхи вассалям, дотронулся до их шеи. ولو أن يذبحها. Даже если они будут отрезаны. نحن نحتاج أن نذبح أنفسنا في سبيل الله أي في طاعة الله تعالى. Но мы нуждаемся, чтобы мы резали себя и уничтожили себя, приносили жертву, приношение на пути Аллаха, чтобы нас Всевышний Аллах простил и любил наш пророк. ما الذي جعل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومون ويقومون الليالي. Что сделал тех сподвижников, которые были с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, они целую ночь выставляли и днем постились. إنه الشوق. Это была любовь к пророку, саллаллаху алейхи вассалям. ثم بعد النحر لما حلق رسول الله رأسه. И после этих обрядов, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, убрал волосы своей головы, اجتمع الصحابة كأن على رؤوسهم الطير. и все сподвижники собрались, когда он побрил себе голову, как будто на их головах сидели птицы. فحلق الحلاق رأس رسول الله. И один человек пришел и побрил голову пророка, саллаллаху алейхи вассалям. ورأى النبي أعين الصحابة كلها متوجهة إليه. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, увидел сподвижников, глаза сподвижников, они были направлены на пророка, все смотрели на пророка. وهي تلمع بالشوق. И они сверкались любовью. فأعطى الشعر لعمه العباس قال خذ هذا فأدفعه للمسلمين. И когда он увидел такую страсть, такую любовь сподвижников, он взял эти волосы и сказал Аббасу: «О, Аббас, возьми и раздели этим сподвижникам». فصار الصحابة العقلاء الرزينون الهادئون كأنهم مجانين. И тогда, когда они получили частицу пророка, саллаллаху алейхи вассалям, они от радости как будто сумасшедшие стали. أخذوا يتقاتلون كل واحد يأخذ شعره أو И شعرته. каждый соперничал, каждый было, что соперничал с друг другом, чтобы получить частицу волосы пророка, саллаллаху алейхи вассалям. وكان ممن أخذ شيئا من الشعرات سيدنا خالد بن الوليد. Из тех, которые взял оттуда волос пророка, саллаллаху алейхи вассалям, был Халид ибн аль-Валид. ووضعها في قطعة وخاطها في داخل قلنسوته. И он взял ее и расшил ее внутри своей шапки. يقول والله ما خضت بها غزوة إلا نصرني الله. И он говорит: я не провел никакой газават, кроме того, как Всевышний Аллах помогал мне посредством этого волоса. نخاف أن أحدا يقول لخالد بن الوليد أنه مبتدع. И мы сегодня боимся, что кто-нибудь скажет: Халид ибн аль-Валид, ты является нововедником. كيف يتبرك بالشعر في الغزوات. Потому что он берет баракаты из волоса пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в своих газаватах. وهل نحن أعرف بالسنة أم أصحاب رسول الله. И более знающим суннат пророка, саллаллаху алейхи вассалям, мы являемся или сподвижники пророка. وفي يوم سقطت القلنسوة وهو في الغزوة بين صفوف المشركين. И одном из газаватов, когда упала его шапка среди кафиров, которые воевали там, فنزل من على خيله يسرع حتى شق صفوف المشركين وأخذ القلنسوته ورجع. Он оставил свою лошадь, спустился с лошади и примчался
где воевали люди, чтобы заполучить тот волос, вернуть тот волос. قالوا له يا خالد كدت أن تهلك نفسك. И сподвижники сказали, что было, что ты сам себя не погубил, о Халид. قال والله لو أن أقطع قطعة ولا أدع شعرات رسول الله تحت أقدامهم. И он сказал, мне не было бы страшно, если я был бы отрезан на куски, но я все равно не отказался бы, не заполучив волос пророка, саллиллаху алейхи ва саллям, чтобы эти кафиры топтали этот волос. بهذا الشوق صار الصديق صديقا. И поэтому из-за этой любви наш Абу Бакр Сиддик получил такой титул Сиддик из-за любви пророка. وصار عمر يفرق منه الشياطين. И Умар стал фаруком, который боятся от него шаятины из-за этого титула. وصار عثمان تستحي منه ملائكة الرحمن. И Усман стал таким человеком, от которого стеснялись ангелы из-за любви пророка. وعلي باب مدينة العلم. И Али был дверью знания из-за этой любви пророка Мухаммаду саллаллаху алейхи ва саллям. بهذا الحب صار خالد سيف الله. Из-за этой любви Халид бин аль-Валид стал мечом Всевышнего أبو Аллаха. عبيدة بن الجراح أمين هذه الأمة. И Абу Убайда бин аль-Джаррах из-за этой любви стал доверенным этой уммой. قالوا أن رسول الله في غزوة أحد دخلت حدائد المغفر في وجهه الشريف. И в Газавате Ухуд, когда кольчуга пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, которая на него была цепи, зашли в его щеки, أرادوا ينزعوها بأيديهم ما استطاعوا. сподвижники хотели вытащить эти цепочки, которые проникли в его щеки. فجاء أبو عبيدة بن الجراح فانتزعها И بأسنانه. Абу Убайда бин аль-Джаррах пришел и стал вытаскивать эти своими зубами. فكسرت أسنانه الأمامية. И сломались его передние зубы. نحن نعرف أن الإنسان إذا كسرت أسنانه يتغير شكله. И мы знаем, когда человек, передние зубы его ломаются или отсутствуют передние зубы, чуть-чуть он изменяется. Его. يقول الصحابة فوالله ما زاد أبا عبيدة إلا جمالا على جماله. Но сподвижники говорят, что Абу Убайдат из-за этого не был извращен, его вид не был извращен, наоборот, он стал самым прекрасным. أي جمال هذا. И какова эта красота? كانوا يرون جمال نور الحب. Это была красота в свете озарения любви пророку, саллиллаху алейхи ва саллям. نحن اليوم نحتاج أن نحيي دين الله. Мы сегодня нуждаемся, чтобы мы оживляли религию Всевышнего Аллаха. العالم كله يحتاجنا. Все жители на этом свете нуждаются в нас. وليس العالم يحتاج إلى السيف والقتال. Люди не нуждаются в убийстве, в сражении и в мече. العالم يحتاج إلى الأخلاق. Люди нуждаются в благонравии. يحتاج إلى صلوات الجماعة. Они нуждаются в коллективном намазе. نحتاج أن نربي أبناءنا في البيوت على حب رسول الله. Они нуждаются, чтобы мы воспитывали своих детей в любви пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. ينبغي أن نعلم الطفل كيف يشرب وهو جالس في 3 أنفاس ويقول بسم الله. Мы должны научить своих детей, чтобы они могли принимать пищу или выпить воду 3 горстками, то есть 3 вдохами, и говорить бисмиллахи рахмани рахим. ونعلمه السنن ونقول له هذه سنن حبيبنا. И мы должны их научить суннату пророка и говорить, это является суннатом нашего любимца. هذا هو سيدنا وإمامنا. И это является нашим предводителем и нашим господином. هكذا كان السلف الصالح. И так были праведные предшественники. جاء في السير أن أما ملأت قلب ولدها بالمحبة لرسول الله. Передается, что одна женщина наполнила сердце своего сына к любви пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. فلما بلغ 12 من عمره قال يا أماه أريد أن أتفرغ للعلوم الشريعة. И когда ему наступило 12 лет, он сказал, я хочу посвятить себя в поисках знания. قالت له يا بني حتى تصير رجل. И она сказала, нет, подожди, пока ты станешь мужчиной. قال لها وكيف أصير رجل. И он сказал, как я стану мужчиной? قالت حتى ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ты станешь мужчиной, когда ты увидишь пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. قال كيف أراه. قالت أكثر من اتباع سنته والصلاة والسلام عليه. И он сказал, как я могу увидеть пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям? Она сказала, ты увидишь, если ты будешь следовать пророку Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и приумножать ему салават. فالولد اجتهد كثيرا. И этот мальчик начал усердовать очень много. تستيقظ يوما من النوم فرح يجري إلى أمه يا أمي يا أمي اليوم صرت رجل. И когда однажды он проснулся, прибежал к своей матери и говорит, о мама, сегодня я стал мужчиной. فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه Я وسلم. увидел пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. قالت له رأيته في النوم أو في اليقظة. И она спросила, ты увидел
его наяву или во сне? قال بل في النوم. Он сказал, я увидел его во сне. قالت له لا يا ولدي أنت بدأت في الرجولة. И она сказала, нет, сын, ты начал стать мужчиной, ты в начале мужества. لا تكون رجلا حتى تراه يقظة. Ты не будешь мужчиной до тех пор, пока ты не увидишь его наяву. ففي الحديث الصحيح قال صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فسوف يراني في اليقظة. А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, в достоверном хадисе сказал, кто увидит меня во сне, то увидит меня и наяву. فما أفعل يا أمي؟ И он сказал, что же мне сделать, о моя мать? قالت لا تدع سنة من سننه إلا عملت بها. Не оставлять ни одного сунна, которую ты не совершал бы. فاشتد اجتهادا في طاعة الله. И он стал проявлять усердие в соблюдении сунны пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. وبعد مدة قال يا أمة الحمد لله اليوم رأيته يقظة. И после этого он сказал, Алхамду лиллах, я увидел пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, в реальности наяву. قالت له الآن يا ولدي صرت رجل وأنا اطمأننت عليك. И тогда она сказала, сегодня ты стал мужчиной, и я успокоилась этим. نحن اليوم نطمئن على أولادنا إذا أخذ شهادة الجامعة. Мы утешаемся, когда наши дети получают аттестат или диплом. ونطمئن على أولادنا إذا وجدوا وظيفة وعمل. Или мы успокаиваемся, когда они находят для себя работу или должность. التعليم جميل والعمل جميل. Да, обучение это очень хорошо, и работа это хорошее дело. ولكن الشهادة الحقيقية التي تدخل الجنة وتنجي من النار هي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول Но الله. однако наш диплом, свидетельство о получении наших знаний, нашим дипломом, истинным дипломом является любовь к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, который ведет нас в рай и спасет нас от ада. لا أحب أن أطيل عليكم وقد طال بكم المجلس. И я не хочу продлевать для вас, и этот ваш маджлис, это собрание и так продлевается. وقد أطلت عليكم لأنني جئت من مسافة طويلة. Я всего лишь то, что здесь долго сказал, и для того, что я пришел издалека. فصاحب المسافة الطويلة معذور إذا تكلم Если طويلا. человек издалека пришел, ему что-то дозволяется, разрешает, чтобы он много разговаривал. تكبير. الذي دعاني إلى زيارة بلدكم هذه المحبة في الله. И то, что побудило меня посетить вашу республику, это моя любовь к вам. تكبير. كثيرا ما جاءتني كثير من الرسائل من أهل هذه البلاد وهم يطلبون زيارتهم فلبيت ذلك محبة لكم وللجميع. Я получал очень много смс-ок или писем, которые просили меня, чтобы я приехал в эту республику. Я ответил на это. ولست أدعي أنني أزيدكم خيرا أو علما ففيكم الأخيار وفيكم العلماء والحمد لله. Я не утверждаю, я не претендую на то, что я увеличу для вас знания или благо. Альхамдулилля, среди вас есть благородные и праведные люди, и среди вас есть знания. قد أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن المؤمن إذا زار أخا له في الله شيعه أي مشى معه 70,000 ملك. И наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, передает, если брат-мусульманин посещает своего брата-мусульманина, совершает к нему зиярат, его сопровождает 70 000 ангелов. وأنا جئت أزور ليس واحد في داغستان جئت أزور آلافا منكم. И я пришел сюда не посещать одного человека, а посещать тысячи из вас. فأرجو أن أشيع بملايين من الملائكة. И я إن شاء надеюсь, الله. что в сопровождении меня будут миллионы ангелов. ذلك فضل الله يؤتيه من И يشاء. это есть достоинство щедр Всевышнего Аллаха, который Он одарует тому, кто Он желает. قد أخبرنا رسول الله أن لله نفحات ألا فتعرضوا لها. И наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что у Всевышнего Аллаха есть время, которое Он оказывает милость. نرجو أن تكون هذه ساعة من ساعة النفحات. И мы надеемся, что именно вот это наше время, это будет тем временем, которое Аллах проявляет к нам милосердие. فافتحوا لها قلوبكم Вы откройте для этого ваши сердца ووجهوا لها وجوهكم и направляйте к этому ваши лики. وأقبلوا على الله فإنه ينظر إليكم И направляйте к Всевышнему Аллаху, ибо Всевышний Аллах смотрит на вас. وإنه قريب منكم И Всевышний Аллах близок к вам. وهو يسمع أصواتنا И Он слышит наши звуки ويرى مكاننا и видит наше место. ولا يخفى عليه شيء من أمرنا. И ничего не является скрытым для Всевышнего Аллаха из наших деяний. وهو يحب الملحين عليه И بالدعاء Всевышний Аллах любит тех людей, которые настойчиво делают дуа. وهو كريم حيي.
И Всевышний Аллах является стесняющим, отвергнут нас и является щедрым. يستحي إذا رفع عبده إليه يده أن يردها صفرا. Всевышний Аллах стесняется не отвечать тому рабу, который поднимает ему руки и говорит: «О мой Господь». فنرفع يدنا إلى الله. И мы поднимем наши руки, давайте поднимем руки Всевышнему Аллаху. نعلم أنه سيستجيب لنا. И мы знаем, что Всевышний Аллах нам отвечает. فاسألوه ما في قلوبكم. И просите у Всевышнего Аллаха то, что у вас в сердцах. سنناديه نحن وإياكم. И мы взываем Всевышнему Аллаху вместе все. ونحن نناديه كل واحد يدعو بما في قلبه. И каждый будет взывать Всевышнему Аллаху то, что у него в сердце. ونحن نناديه باسمه الكريم الله. И мы взываем Всевышнему Аллаху именем Аллах. ونرجوه أن لا يرد دعاءنا. И мы желаем, мы надеемся, что Всевышний Аллах не будет опровергать наши дуа, игнорировать. فنقول نحن وإياكم. И мы говорим вместе с вами. يا الله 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 يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وانظر إلينا اللهم إنا مددنا إليك أيدي ضعفنا وفقرنا ومسكنتنا وحاجتنا توكلنا عليك وفوضنا أمورنا كلها إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك وقفنا ببابك ونزلنا برحابك نسألك مسألة المسكين مسألة من ذلت لك رقبته وخضع لك جبينه وعلم أن له ربا يغفر الذنب ويستر العيب اللهم فاغفر جميع ذنوبنا أولها وآخرها ظاهرها وباطنها اغفر لهؤلاء ولآبائنا وأمهاتنا ولمن وراءنا من أولادنا وبناتنا وزوجاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يا رب العالمين إلهنا يا ربنا مولانا سيدنا يا خالقنا يا ولي النعمة علينا يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا أرحم الراحمين يا معطي يا متفضل يا جواد يا حنان يا منان يا قديم الإحسان يا دائم المعروف يا باسط الجود يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا حاجة في هذه الساعة إلا قضيتها ويسرتها على أحسن الوجوه وأتمها اللهم طهر قلوبنا اللهم طهر قلوبنا اللهم بيض وجوهنا اللهم امحو ما في صحائفنا من الذنوب اللهم إنا نسألك أن تكتب لنا جوار نبيك المصطفى محمد اللهم ارنا وجهه في المنام واليقظة في الدنيا وفي الآخرة واجمعنا به في أعلى فراديس الجنان يا أرحم الراحمين بارك اللهم في هذا المسجد وفي هذه البلدة بارك في هؤلاء العلماء وفي هؤلاء المتعلمين بارك في هؤلاء المحبين بارك في أهل هذه البلاد أجمعين إلهنا وسيدنا فنسألك اللهم أن تنزل من البركات على هذه القلوب بما لا يحد وما لا يعد ولا يبلغه أمل المؤملين ولا مسائل السائلين اللهم اجعلها ساعة من ساعات السعادة نبلغ بها الحسنى وزيادة تكتب لنا ولهؤلاء من الفضل ما أنت له أهل برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. فجزاكم الله خيرا شيخنا شيخ محمد عبد الرحمن سقاف. نيابة عن هذه الجماعة أنا أشكركم وأقول لكم جزاكم الله عنا كل خير. الآن إمام هذا المسجد يريد أن يعطيكم هدية تذكارية حتى لا تنسانا وتعيد الزيارة مرة أخرى إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Уважаемые братья, вот этот маджлис подходит к концу. И этот маджлис уже более 20 лет продолжается ходить по нашей республике. И очень отрадно видеть эти светлые лица, светлые ваши лица, которые украсили этот благодатный маджлис. В первую очередь хочу воздать хвалу Всевышнему Аллаху, делать шукру за то, что Аллах внушил этим нашим организаторам, чтобы именно вот этот священный месяц Раби'л Аввал, вот этот маджлис, что они именно здесь у нас это сделали. Также хочу благодарить, имеется в виду, всех присутствующих, особенно алимов, особенно наших этих великого этого большого гостя, который к нам пришел издалека, чтобы нас посетить, чтобы нам читать свои прекрасные проповеди, которые мы не могли держать слезы. И сейчас от имени нашего джамаата, имеется в виду Хасавюртовского и джамаата Хасавюртовского района, мы, иншаллах, подарим ему этот маленький скромный подарок, который, иншаллах, ему будет воспоминать нас и нам делать дуа. Иншаллах, сейчас ему подарим этот подарок, и после этого, наверное, совершим, иншаллах, молитву. Время тоже идет. И, конечно, также приношу извинения, если мы сделали какие-то здесь недостатки, имеется в виду то, что касается транспорта, то, что касается каких-то неудобств, за это приношу вам извинения. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.